Vaya dato fascinante sobre la mantis religiosa. Depredadoras sigilosas. Las mantis religiosas son conocidas por su habilidad para cazar insectos y otros pequeños animales de manera sigilosa y paciente. Se quedan quietas y camufladas, esperando a que una presa se acerque, y luego atacan con rapidez y precisión utilizando sus patas delanteras espinosas. Algunas especies de mantis religiosas incluso pueden capturar y devorar presas tan grandes como colibríes o lagartijas. Dime qué opinas en los comentarios.